News Kanto. Beautiful. Est-ce que c'est vrai que la police nous protège? Chante que c'est un gros piège. Rentre dans les résidences, pense faire un gros siège. Pas de drogue, pas de cop, merde c'est pas une grosse pêche. Tire sur la tête du mec, tire sa grosse tête. Pas de casse, pas de SWAT, merde c'est une grosse perte. Même pas dans leur secteur, je mets les choses claires. Pour une descente, ça il faut le faire. Même la police du coin sait pas qu'est-ce qui s'opère. Maintenant le mec est accusé, meurtre au premier degré. Pourquoi? Parce que c'est l'agent de la paix qui a désintégré. Si c'est ça la justice, fuck, je veux pas m'intégrer. Je préfère vendre la drogue que le cash le plus infiltré. Qui a raison, qui a tort, oublions pas qui est mort. Se tenir entre eux même dans l'erreur, c'est ce que les flics adorent. Fuck that, je continue mes tirs.